bi rad bil tepen za dobro jutro. Jaz sam koji čakam da se fuknemo voda, res. Da vidim sliko, pizda, kaj ti? Ne, to je za spomin. Še videl pol na koncu vse skupaj. Na festivalih pelem žurat. Mi gremo isto na festival. Kjer festival pa? Festivalka, valovi pa to. V najslabšem primeru znamo 2x. Da nisi podala, kaj sabo ima. Si videl že, kdaj je tole? Ni šans. Jaz grem za to lahko v zapor za 5 let. Lahko samo grem, pa nisem nič videl. Se ti zdi, da imaš izbiro? A ste fucking resen, drago? Ja, bi šla rada z njim. Pejt z njim. Sploh se ne sekirati. Pali, ste si fuknili. Naj vozi, policija bo klical. Se ni čuda, pizda mater, ko sam zmel malo smo jutro pelinko spili, vi pa nekaj smutije žerete, pizda mater, vi odte odriske, crknili. Kaj je? No niste meni nikoli kurcov, kva? Jaz sem skusil kurcu. Ta ti je bila dobra. Idete na festival, švercate drogu. Njemu ništa. To bo fucking pizdarja. V bistvu, kaj je bilo? Mater!